بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, какил 14-абго рукнуялъул кӀиабилеб рукну, как бухьиналъул Аллагьу акбар жинда абулеб, гьелъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана ал-Имаму Нававиясул МажмугӀ абураб тӀехьалда жанибги, гьединго ТанкъихӀ абураб тӀехьал жанибги хъван бугин абун, тӀаса бищараб рагӀи бугин абун, ал-Имамул Гъазалиясги гьесул мугӀалим Жувайниясги жиб тӀаса бищараб, доб ният как бухьиналъул Аллагьу акбаралда хурхинабулаго, гӀаммаб халкъалда аскӀоб гӀадатияб куцалда хурхинабунани гӀолин абун. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана, лъабавго имамасда аскӀоб, имам Маликидаги, имам Абу ХӀанифадаги, имам АхӀмадидаги аскӀоб, доб ният как бухьиналъул Аллагьу акбаралдаса цебе ккезабизе бегьулин абун дагьаб заманаялъ. Хадусанги нехеца цӀалана, доб как бухьиналъул Аллагьу акбар абулаго, Аллагьу акбар абураб рагӀи абизе тӀадаб бугин абун, яхьунани Аллагьул акбар абураб рагӀи абизе тӀадаб бугин абун, аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахъвилълъиналъулъ, аварагасги Аллагьу акбар абун как бухьанин абун. Хадусанги нехеца цӀалана, Акбаруллагь абунанани как бухьунаго, гьелъ гӀей абуларин абун, гьединго Аллагьу кабирун абураб рагӀи абунанани, гьелъги гӀей абуларин абун, яхьунани Аллагьу агӀзам абун как бухьанани чияс, гьелъги гӀей абуларин абун, гьединго Ар-РахӀману акбар абунани, гьелъги гӀей абуларин абун. Гьеб дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана доб сукунаб вав, яхьунани хӀарака кьураб вав, доб кӀиябго рагӀиялда гьоркьобе ккезабунани, Аллагьу абун, яхьунани Аллагьу ва акбар абунани, гьелъги зарал гьабулин абун, как бухьана гьединан гьелъ зарал гьабулин абун, как холин абун. Гьединго нехеца цӀалана доб Аллагьу акбар абураб рагӀи чияс хьихь цӀанана гьединаб куцалда Аллагь абун, гьеб куцалда гъос цӀаланани, гӀалимзабазул цонигаса гьеб гьединан цӀай хьикӀаблъун бихьулареб куцалда, гьелъги зарал гьабулин абун, гьединго зарал гьабуларин абун нехеца цӀалана доб дагьаб чӀеялъ, кӀиябго рагӀиялда гьоркьоб хӀухьел босулеб гӀансе заманаялъ, гьединго Аллагьу акбару абун ахиралда у гьабунанани акбаралда, гьелъги зарал гьабуларин абун нехеца цӀалана гьеб дарсил ахиралда. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: فرع: لو كبر مرات ناويا الافتتاح بكل دخل فيها بالوتر وخرج منها بالشفع. Гъоб нехеца бицараб, ай цебесеб дарсида бицараб жоялда тӀаде бачӀинабураб масъалайила. Цо чияс чанго нухалъ Аллагьу акбар абун абунанани, ай чанго нухалъ, ункъо-щуго нухалъ мисалалъе босун, цо чияс Аллагьу акбар абунанани, доб жиб-жиб Аллагьу акбар абулаго дос ниятги абун как байбихьизейин абун. Ай щибаб Аллагьу акбар абулаго дос ният гьабулеб буго цадахъ как байбихьизейин абун. Гьединан ниятги абун чамал нухалъ Аллагьу акбар абурав чи, жив дов какихье лъугьуна витруялдалъун, ай нечётный числоялдалъун, цо, лъабго, щуго, гьединан гьеб цо, лъабго, щуго нухалъ Аллагьу акбар абунха, дов какалда жаниве лъугьунила, доб чётный числоялдалъун какидаса дов къватӀивги лъугьунел, ай Аллагьу акбар абун ният гьабулаго дос Аллагьу акбар абунха кӀиабилеб нухалъ, дов цинги какидаса къватӀиве лъугьунел. Ай тӀоцебесеб нухалъ Аллагьу акбар абунха, дос ният гьабун Аллагьу акбар абунха, дов какихье жаниве лъугьунел. КӀиабилеб нухалъ Аллагьу акбар абун гъодина ният гьабун лъугьананани, дов какидаса къватӀиве лъугьунел. Как холила досул. Ай нечётный числоялдалъун какида жаниве лъугьунила, чётный числоялдалъун дов какидаса къватӀиве лъугьунила гъодинан чанго нухалъ Аллагьу акбар абурав чи, жиб-жиб Аллагьу акбаралда цадахъ гъос ният гьабунани как бухьинин абун, как байбихьизин абун. Щайинан абунани, لأنه لما دخل بالأولى خرج بالثانية، لأن نية الافتتاح بها متضمنة لقطع الأولى وهكذا. Щайила додинан витруялдалъун гъодинан чанго нухалъ Аллагьу акбар абурав чи, жиб-жиб Аллагьу акбарал цадахъ гъос как бухьизин абун ният гьабун, жив гъодинан Аллагьу акбар абурав чи витруялдалъун какида жаниве лъугьунев, шафгӀуялдалъун, ай чётный числоялдалъун дов къватӀиве лъугьуневин щайинан абунанани, щегорехьейила дов тӀоцебесеб Аллагьу акбар абиялдалъун жив какида жаниве лъугьараб мехалъ, кӀиабилеб Аллагьу акбар абиялдалъун дов къватӀиве къватӀиве лъугьунел. Ай гъос ният кида абул бугеб, как байбихьизин абун жиб-жиб Аллагьу акбарал цадахъ гьехиялъул, тӀоцебесеб нухалъ Аллагьу акбар абунха, дов какида жаниве лъугьунела, кӀиабил нухалъ Аллагьу акбар абунха, дов какидаса къватӀиве вахъунела. Щегорехин абулеб буго цоги Зайнуддиница, доб как бухьине абун абураб ниятила, долдалъун гъов вугила жинца жанибе кколевлъун, тӀоцебесеб гьабураб ният, ай тӀоцебесеб Аллагьу акбар абулаго гьабураб ният, долъ кӀиабилеб нухалъ Аллагьу акбар абулаго гьабураб нияталъ гъолъ жанибе кколеб бугила, тӀоцебесеб нухалъ абулаб Аллагьу акбарал цадахъ гьабураб ният гъолъ къотӀизабида жаниб кколел. КӀиабил нухалъ Аллагьу акбар абулаго дос ният гьабунани как байбихьизин абун, долъ цинги жанибе кколела тӀоцебесеб нухалъ гьабураб Аллагьу акбарал цадахъ гьабураб ният къотӀизаби гъолъ жанибе кколела, къотӀизабулела долъ. Гьес цинги тӀоцебесеб нухалъ Аллагьу акбарал цадахъ гьабураб ният гъолъ къотӀизабураб мехалъ как холела, кӀиабил нухалъ Аллагьу акбар абулаго гьабураб цадахъ нияталъ. Гьединан лъабабил нухалъ гьабурабги ункъабил нухалъ гьединан букӀунела. Ай лъабабил нухалъ гьабунха дов жаниве лъугьанила какида жаниве гъоб Аллагьу акбарал цадахъ как байбихьизин абураб нияталдалъун гъов жаниве лъугьунела, ункъабил нухалъ гъодинан Аллагьу акбар абулаго ният гьабунха, доб ункъабилеб нияталъ как бухьиналъул Аллагьу акбар абулаго долъ гъоб лъабабилеб гъоб ният как бухьинагун цадахъ гьабураб доб къотӀизабулел. فإن لم ينو ذلك ولا تخلل مبطل كإعادة لفظ النية فما بعد الأولى ذكر لا يؤثر. Нехеца абуна, жиб-жиб Аллагьу акбар абулаго дос как бухьинин абун, как байбихьизин абун ният гьабунанани, витруялдалъун, ай нечётный числоялдалъун дов какида жаниве лъугьунин абун, шафгӀуялдалъун, чётный числоялдалъун гъов какидаса къватӀиве лъугьунин абун. Гъос гъодинан как бухьиялъе абун, как байбихьиялъе абун жиб-жиб Аллагьу акбарал цадахъ ният гьабунани. Гьанжейин абулеб буго Зайнуддиница, дос гъодинан жиб-жиб Аллагьу акбарал цадахъ ният гьабичӀунанани, как байбихьизин абун ният гьабичӀунани, тӀоцебесеб Аллагьу акбар абулагун гуронани, гьебмехалъ жиб-жиб Аллагьу акбаралда гьоркьобги кколеб гьечӀунани как хвезабулеб жо, мисалалъе босун, гъос ният гьабун, Аллагьу акбар абун хадуб, хадусеб Аллагьу акбаразда гъос нияталъул рагӀи цӀи гьабунанани, гьелъ как хвезабулила. Гьединаб ният ккечӀунани, как хвезабулеб жо гьоркьобе ккечӀунани, цо Аллагьу акбар абун хадусан гъос абураб Аллагьу акбаразда гьоркьобе, гьанже тӀоцебесеб нухалъ абураб Аллагьу акбаралдаса хадусан абураб жо гъос. Аллагьу акбар, Аллагьу акбар абун, дол Аллагьу акбарал ругела зикру. Зикру бугела гъолъ как хвеялъе щибниги асар, влияние гьабуларел, щибниги зарал гьабуларела долъ. Амма дос доб кӀиабилеб, лъабабилеб нухалъ Аллагьу акбар абулаго гъодинан цӀиясалъ ният цӀи гьабунанани, ялъунани как холеб жо гьоркьобе ккананани, долъ зарал гьабулела. Доб хадусан абураб Аллагьу акбарал досул зикру букӀунарила, доб бугела гъосул как хвезабулеб жо, тӀоцеб нухалъ гьабураб Аллагьу акбар хвезабулеб жо бугела, ният хвезабулеб жо бугел. Амма гъодинан как хвезабулеб жо гьоркьобе ккун гьечӀунани, тӀоцебесеб Аллагьу акбар абулаго гуронани гъос как байбихьизе абун ният гьабичӀунанани, досул гъол хадусан абурал Аллагьу акбарал зикру бугела гъолъ как хвеялъе щибниги зарал гьабуларел. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: ويجب إسماعه أي التكبير نفسه إن كان صحيح السمع ولا عارض من نحو لغط. Гьанже доб Аллагьу акбар абулаго, ай как бухьиналъул Аллагьу акбар абулаго, доб Аллагьу акбар аби чияс, как бухьунев чияс жиндаго рагӀизабизе тӀадаб бугел, рагӀизабичӀони как бегьуларел досул. Ай как бухьунаго Аллагьу акбар абулаго, доб Аллагьу акбар чияс, как бухьунев чияс жиндаго рагӀизабизе кколел. Кида гъоб рагӀизабизе кколебин абунанани, жив рагӀи, жо рагӀи сахав ватанани, ай гӀинкъав ватичӀонани, сахав ватанани, жиндирго нафсалда рагӀизабизе ккола гъос как бухьиналъул Аллагьу акбар аби. РагӀизабичӀони гъосул гъоб как бухьиналъул Аллагьу акбар махьуларел. Гьединго доб бакӀалда жаниб доб рагӀи, ай как бухьиналъул Аллагьу акбар абулаго жиндаго рагӀи нахъе чӀвалеб жо доба батичӀонанани, жиндаго рагӀизабизе кколела гъос. Ай хъуй гӀадинаб жо гъоба жаниб батичӀони как балеб бакӀалда, гьебмехалъ гъос гъоб жиндаго нафсалда рагӀизабизе тӀадаб бугила как бухьиналъул Аллагьу акбар аби. Амма хъуй гъобе батанани, ялъунани гӀинкъав гъов ватанани, гъосда ракӀалда кколеб куцалъ гъос рагӀизабизе ккола. Гьадинан абунани, Аллагьу акбар абураб рагӀи гьадинаб гьаракьалдалъун, жив гӀинкъав вукӀинчӀев анани жинда рагӀилалин абун, гъодинаб куцалда гъос гъоб Аллагьу акбар абураб рагӀи абизе тӀадаб бугин абулеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, гьединаб куцалда гьаракь борхилел. Ай, дун гӀинкъав вукӀинчӀев ананани, гьадинан гьаракь дица борхиялдалъун Аллагьу акбар абурал рагӀи абулагун, дида рагӀизе букӀанин абун, гъодинан ракӀалде ккананани, гьеб куцалда борхизе тӀадаб бугин абулеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. كسائر ركن قولي من الفاتحة والتشهد والسلام. Доб как бухьиналъул Аллагьу Аллагьу акбар рагӀизабизе тӀадаб бугила жиндирго нафсалда жиндаго рагӀулеб куцалда, хутӀараб кӀалалъ абулеб какил рукнабазда релълъун гьелги абизе тӀадаб бугеб гӀадинан. Мисалалъе босун абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, алхӀам бугила. Ай алхӀам буго кӀалалъ абулеб рагӀизабун абун абизе кколеб, цинги какил рагӀизабун кӀалалъ абулеб рукну. Гьеб алхӀамги чияс жиндаго рагӀизабун абизе тӀадаб бугила гӀинкъавги гьечӀонани, гъоба хъуйги гьечӀонани. Хъуйги гӀинкъавги ватанани, жинда гьадинан алхӀам цӀаланани рагӀизабун, жинда рагӀиланин абун, гъодинан ракӀалде кканани гъосда гъодинаб куцалда рагӀизабун цӀалилел. Гьединго аттахӀиятул, кӀиабилеб аттахӀиятул буго къавлияб рукну, ай кӀалалъ абулеб, рагӀизабун абулеб рукну. Гьебги чияс, как балев чияс жиндаго рагӀизабун цӀализе ккола, тӀадаб бугила. Гьединго тӀоцебесеб салам кьейги, гьебги къавлияб кӀалалъ абун абулеб рукну буго какил. Гьебги жиндаго рагӀулеб куцалда гъос кьезе ккола салам. ويعتبر إسماع المندوب القولي لحصول السنة. Гьанже Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс, хал гьабулеб жо бугила, доб суннатаб кӀалалъ абулеб, какида жаниб букӀунеб суннатаб жо, кӀалалъ абизе суннатаб жо, гьеб суннатаб абулеб рагӀи, кӀалалъ абулеб рагӀи рагӀизабизе цинги хал гьабулела, гъосие доб абузе суннатаб бугеб доб рагӀи абиялъул суннат щвезе ккананани, суннат тӀубаравлъун гъов вукӀине ккананани, суннатаб жоха абизе суннатаб жо, какида жаниб абизе суннатаб жо, суннат тӀубаравлъун дов вукӀине кканани, гъобги жиндирго нафсалда рагӀизабизе суннатаб бугила. Гъоб суннат тӀубаравлъун гъов вукӀине ккананани, гьеб хал гьабулел. Мисалалъе босун, алхӀамалда хадуб цӀализе суннатаб буго сура, доб жиндаго рагӀизабизе кколила гъос, гъосие суннат щвезе ккананани. Гьединго рукугӀалда абулел зикраби, дугӀаби, гьединго «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» абураб рагӀи, гъолда хадуб абулеб дугӀа, гьединго кӀиябго суждалда гьоркьоб букӀа, кӀиябго суждалда букӀа, доба гьабулеб дугӀаги дос жиндаго рагӀизабун цӀализе кколила, гъолъул суннат гъосие щвезе ккананани, рагӀизабичӀонани суннат щоларин хъвалеб буго «ИгӀанату тӀалибин» абулеб тӀехьалда. وسن جزم رائه أي التكبير خروجا من خلاف من أوجبه. Гьединго суннатаб бугила Аллагьу акбар абун как бухьунаго, доб Аллагьу акбаралда ахиралда бугеб раялда жазму абизе, ай сукун абизе, Аллагьу акбару абун, у гьабичӀогун, Аллагьу акбар абун, гъодинан сукун абизе суннатаб бугила. Жив вахъин вукӀине гьев чиясул, гьев гӀалимчиясул разногласиялдаса, жинца гьеб сукун гьабизе тӀадаб бугин абурав гӀалимчиясул разногласиялдаса жив вахъин вукӀине, Аллагьу акбару абичӀогун, Аллагьу акбар абун, гъодинан как бухьине суннатаб бугила. وجهر به لإمام كسائر تكبيرات الانتقالات. Гьединго суннатаб бугила доб как бухьиналъул Аллагьу акбар тӀатун, ай рагӀизабун абизе имамасе, имам гуро цогидав чиясе бихьизабун гьечӀо. Имамасе рагӀизабун как бухьиналъул Аллагьу акбар абизе суннатаб бугила. ХутӀарал Аллагьу акбаразда релълъун, хутӀарал Аллагьу акбаралги имамасе рагӀизабун абизе суннатаб бугеб гӀадинан, как бухьиналъул Аллагьу акбарги дос рагӀизабун абизе суннатаб бугила. Доб хутӀарал, ай рукугӀалда инагоги, цинги суждалда инагоги, дол бихьизабурал гъол Аллагьу акбарал суннатал Аллагьу акбар абулаго, гьел киналго Аллагьу акбар абулаго имамасе суннатаб бугеб гӀадинан тӀатун абизе, ай рагӀизабун цӀализе, как бухьиналъул Аллагьу акбар рагӀизабун абизеги досие суннатаб бугин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги цӀалараб гӀелмуялда нехеца гӀамал гьабизе. والحمد لله رب العالمين.